Kardong don marli atum kaduk we phanta nili video long ke lang tum han ansitame choroparlo don pinia bangke ilitum isi economic awareness salam le chathan ponlo nang nili take thek o bangkali bonsitame ke thek an ason pustame ethe theni pusitame nalitum ke cheng pen ki jud an nangkar judunji phansi chuning rilya non langdam lo plote ilitum akhaya long positame hedi unemployment aphai bang thepik an labang ke kacharli det atum pokali kacharli le atum pokali lake kacharli le tum positame kam kacholong dun de aphai bang hedi do pik khangjang pen kopia potsi ilitum la so problem ang ko sonsi ke solve thek poplote lake anutin sitame ajat asai positame ke claim bang thera credit nangji la pen chipa hempu nangji ilitum along political power ke dolo la political power ke do joine si ilitum hedi autonomous council positame ke dolo ili council pen penang an asai positame ke rapi ponlo la pen development positame dolo woi phit sitame ilitum anutin individual atum positame kam ke claim bang hedi nang ni beha bepar la pen dokan positame ke right hek nang ji la economic power ke ilitum ke long an hedi bang ilitum hanang ka sanction a poisa an bill nang ki pi an salary long nang ki pi an a poisa positame long jong si chedo thu thot lo blote an so se si progress po jong si ilitum chedo la haya poisa sitame chedo thu thot the la bang ke hong si kapang jar lok hong ben si jatta ke nam lok bang long si ke nam lok pate la haya poisa ke bang chipon thu et po la si ili labor force positame hede pathek nang po sai ka tiki positame natural resources positame ilitum se ale chipado thek nang po la pen ajata dukan bi positame therak nang lelo ilitum la hai sitame claim po nang po don marli tum la pen claim kle kalilo ilitum awareness sitame dolo penangan NGO atum penangan arleng ke thetum sitame la hai akamta ponjai lo la si an so se prangdun lo na la pen nilinon la Facebook ajur po jur pitum sitame ajak tum ke self independent hedi boreng avar side det chong hong he pen si ami thang dukan chibi bi pon lo pe area dukan po sitame thang ke thak ke phir pen sitame bi pon lo la si la dum phan an sitame choro nang ji hardware dukan po sitame non bang ke nang klang bom lo la si la son thak si an so se ilitum hedi ha sai ka tiki pen ke cheng lok hedi ilitum bang se di chukang te ponoi ajak ponoi sita hedi ilitum la event king op ke roy ponoi sitame ilitum chak charli dunang ji bang khai long sitame hedi charli dun pen si ilitum bang hedi la hotel ki bi ponoi ajat ponoi sitame charli dunang ji don marli tum la pen market study thek nang ji market study ko son lo plote la bang ke komat ne jong se sa do kang adung bi lo plote la so many thim george lo plote la next adun thu bang ke him adokan bi ponoi ke bahini sitame profit long ra pet pokedi la pen Komad no ijong si peri dukan bilo plote next bang peri dukan bipit pesita choklo halada kupi si kavelang ma hala bang hedi study dun pensi ilitum bang sitami next bang sitami beha bepar bang ako start dun thupit nang po la pen la talo la pen isi bang ke hedi tum advertisement la hai sitami chipi pon therak nang ne don marli tum nangli tum dokan le do police pusitami nangli tum pilo ke thanang ji muni thana kapachini ji phan ke location thanang po halada location thanang po ladak ma ke long pon bostu sedi pachor I thek nang ji don Nanglitum jong si local so ba bostu bonai ba se local products banana chips pusita hedi lothia chips pusita hedi semar lo plote hala dak la son long pon pe hedi Facebook long se tami pi ponoi pi se ke long ma hedi la content creators to malam le la bangke la pen kali tum lo plote banners tami tar ponon ansu se pache thang to noi la so location ke plote athima non hod bangke marketing ke ilitum hedi just la pu face to face shot kali ilitum online se tami nam ikni ma to mobile ki use thek tum lo plote advertisement pa klang noi a price pa klang non la pen sta mo online delivery pusta me post office do la pen kaprek la ka partial a courier service do matidi hala hai pusta me charlie dunang po la pen product bang ke la son se sell bom po nili pusta me business woman thepik po bang kali se tame nili content bang ke isi awareness ki pi content bang sinili ka che ride lo la si nangli tum han sitame laso content bang nang wan pilo ande lo don marli tum ilitum hedi economic power sitame che khang thek nang ji pa lamang sinili bang pini pang dak pon lo lasi jong si laso video ning dok plate like comment share pi tha don marli tu do me thak me korang thu